Hello everyone, you're welcome to Edo Tafia Amebo YouTube channel, the best place for your news, entertainment and excitement. If this is your first time of coming to this channel, don't hesitate to subscribe to us. And while you are there, please click on the notification bell so that next time when we drop any video, you'll be the first to be notified. Thank you so much and God bless you. Domopa, Domopa. Okay. Okay. Imo last week. Wewe uka ga go we ngwa ni le de bi mo fi ma o bele. Okay. Ause obi ti me mani la ni mi awe uru mi e, uru mi e, uru mi e, uru mi e. Okay. Ina we everything, everything just make na talk in way uru mi. Okay. But today that eme ka mu we na wa aru mi e mo time awe. Ije pa. Oh ya mwe bo. Maybe ya mwe bo. Ya ka e. Ime igwa mo igwa gi ugwe na. We ya pe me mo wa gi ugwe na. Epa Enogie, investors Enogie don give me go ahead. Mo igwa gi ugwe na we. Ya ru ye. Oga happiness dey. Wa ya me ya keke. Okay. O ma ru iva no bere na we. Ila ni na ya wina. Udo we mi yare. Okay. So make it the next day. Okay. Wa aro yo e mo ge. Nothing happen. Edomoso go opera. Kasoka Mike Egberi Oho. Egberi Oho. The Bible. Uzawe no do. Uzawe no do. Ya do ta mu wa na gbon later. Okay. Ose we uzawe we na. Ya do ta mu wa later. Wa aro yo e. Okay. Mo ta mo ge. Okay, problem. Wa aro yo. Ade no shaky. Wait, papa, no problem. No problem. Epa go do go e na. Epa Edomofi. Eh? If you come village, they will pursue you. Akpema with Edomofi. I don't know all the story finish. They say they pursue am for Iguobazuwa. As he see his brother kill one boy they call Sanya there. Then he go go thief plantain for back of backyard for one woman house. He go go kill the plantain that they hungry. That they hungry, Edomofi na adore them mu. Edomofi na adore them mu. Ono ya adore them mu. Ekwe mu we, it's okay. Ogun do gbu e. As you say you wan select Enogie, I go select your husband. As you say you wan select Enogie, me go select your husband. I go select your husband. And about our first we come for the same village. I go select your husband. Well, your information don dey come. Dem go get the house wey your mama dey live for Benin there. Aha, mue. Edomofi, we go no ro egbe zoe. We go no we neni we zoe. Edomofi, every day and night, if I wan drink tea, na your name I take dey drink tea. If I wan sleep, na Isaka I take dey sleep. Isaka na shawo gbiaja no ego. Isaka na shawo. Iya na wa wa be bi yeke school, abi yeke school. Eh na we Edomofi. Abi yeke school na we wo ke Edomofi. Isaka. Oyin be se we bono so. Ono be so na di gbiaja no ego. Ashawo do gbe sake. Ijo ni gbiagia no ogo. Na ku emu. Ijo ro wodo na be ya age with a music. Ona ya age nya. O e Bobizwa with a musician. Ona ya age nya. Fun enu e. Like mother, like daughter. Yes, so my people, this na ETA Edo Tafia Amebo YouTube channel. How una dey? I hope say everything dey okay, everybody dey alright. If not so, make we give thanks and praises to the Most High. Na so e be, my people. So today's presentation now will feature Ese. Una fit ask me who be Ese because she never too tell me say she come on the scene. You know what I mean? But this picture wey dey there, so make I just make for my introduction. I be waiting there, my people. So person wey dey the far right, that one na Edomofi. The person wey near am na Isoken, be that one his wife. And the person wey be say she dey follow Isoken, dey share this middle picture. So na that one be the Ese. The person wey be say we dey feature today, today's presentation. And the person wey dey the far left, na that one be Enogie. Everybody know the situation between Edomofi and Enogie. And I mean, so, and they come see extend to their family members, and they come extend to their wives and Enogie's baby mama. So wetin dey there now be say Enogie na him bring Ese, or rather na him show Ese work. Wey be say we are, in fact, na him just bring or introduce Ese on social media. So na even they even talk on this particular, in this particular video wey be say we dey present right now. So as this matter be now, make we just cut to the chase. You know what I mean? So Ese start off by just dey disgwagwa Edomofi. Na be wetin dey there. Actually, continue to dey disgwagwa Edomofi. Enogie come call inside. So as Enogie call inside now, so and then there's no way be say dem fit hide am. So Enogie just make am very pump and plain, very clearly say yes, na him bring Ese come social media at the same time, na issue and work. Na me dem even talk am inside, I go hear am. So he come tell Ese say yes, make Ese just continue to dey just dey disgogwa Eddie Murphy and his wife Isoken. You get me? So he come say no, this one no be wetin dem still dey hide or dem come say dey hide am from more people. He come say no, he just give Ese right, he just give an order on live on here. You get me? So make he just continue to dey insult Eddie Murphy, make he just disgogwa Eddie Murphy. Na be wetin dey there, my people, because if you look back, you come see say Enogie was once Eddie Murphy's godfather. You get me? So Enogie was once Eddie Murphy's godson. So in any which way, this something dey somehow. You know what I mean? So some people feel say they agree with this situation. Some people feel still don't like am. And so e just be in any which way. So na Ese na we dey feature in her presentation. So she just really, really disgogwa Eddie Murphy and the wife Isoken. Na be wetin she come even tell their history and everything. And so e just be in any which way. We no just too take, make we just do now, make we jump in right now, make we join Ese as she really wants her to dey use this old medium now to dey disgogwa Eddie Murphy and the wife Isoken. And so e just be because say she say her oga, person wey be say carry am come social media, person wey be say she talk say e show am work and Enogie still talk say yes, na him show Ese work. Na meaning say na him bring am, na him tell am how to dey disgogwa people, how dem take quick to dey get traction and everything on social media. In any which way, make we join Ese. As we dey join am, make una know the station be this now. This na ETA Dota Femi Boy YouTube channel. The channel wey dey talk am exactly as e dey be. And the channel wey dey bring am exactly as e dey be. Na we dey talk and na we dey yarn and we dey speak and we dey spit. And so my people, right now, as we dey join Ese, she really wants her to dey use this medium to dey disgogwa Eddie Murphy and with the wife Isoken. May Baba God continue to dey bless una with una family. Una hear me, una do well. And we can bye bye. Domopa, Domopa. Okay. Okay. Imwe last week. Wewe ukawe ga go ngwa ni le Eddie Murphy ma o, bele. Okay. I would say, obviously, me mani la ni mi awe uru mie, uru mie, uru mie, uru mie. Okay. In a way, everything, in fact, everything just make na talk in way review. Okay. But today that e make am we na wa aro yo mo time awe. Ije pa. Oh, ya mwe bo. Maybe ya mwe bo. Ya ka e. Ime iwa, mo iwa gi ugwe na. We ya pe me, mo wa gi ugwe na. Epa Enogie, investors Enogie don give me go ahead. Mo iwa gi ugwe na we. Ya ro ye. Oga happiness dey. Wa ya me ya keke. Okay. O ma ro iva no mere nya we. Ila ni na ya wina. Ubu benu yare. Okay. So, make it the next day. Okay. Wa ro yo e mo ge. Nothing happen. Eddie Murphy go opera. Kaso ka ma ke gbe yo ko. Egbe yo ba. De Bible. Uzawe no do. Uzawe no do ya do ta mu wa na gbon later. Okay. Ose be uzawe there na. Ya do ta mu wa later. Wa ro yo e. Okay. Mo ta mo ge. Okay, problem. Wa ro yo. Ade no shaky. Wait, papa, no problem. No problem. Epa ogwodo gwe na. Epa Eddie Murphy. Ogwodo gbera gbijuju. Owo kan no wo igbiagia no ogo. Owo kan na ya wina. Which where they say for go dey work? Which Italy they say for go dey work? Which street make I remember me? Which street they say for dey work? Egbiagia no ogo kwemu we. Eddie Murphy rie bebo gume. Uwe mena rie gime. Uwe rie gime. Me ya. Ido sapo aye gbe ke we de Frankie woge. Me ne Frankie woge ni mi aya wogi me. No go na gbe Eddie Murphy. Uwo wa. Nusungu. Ebitre ya gbiju e. Eddie Murphy, ya agbu egbe. May I go play your record? Where we don waka reach? I even forget to tell Epa Enogie. Where I don waka reach for your village? Your house for Igoba Zuwa. Where they don waka go? They say your people, your mama no dey there again. Iye wizu egi reva ani Eddie Murphy. Iye wu wa red o. They go trace na company. Eddie Murphy, I small but I mighty, but I go bring you down. You and Isoke. You and Isoke, I go bring una two down woto woto. You and Isoke, wetin una be? Isoke dey tell say he wan select Enogie. He go select am. Who you be? Hey, government, governor, oge president, maybe they ata. Una lad, una ate, una betray Enogie. Eddie Murphy, ogun oga gbera, ogun oga gbiju e, ogun oga gbo e. Isoke na ogo, ashawo na ogo ogo. Ashawo ne Frankie ga o, iye ke school. Uve se we bo, una we wini gbiagia. Who allow your husband is saying, oh, other way, I'm defending human traffic. We no your ba. We no your ba. Via Via wetin? Via Vidon Street. Mama Nsoken for work. Okay. Via Vendo Street. Ma, no laugh me. Thank you, ma. Thank you. Make una like, make una share. Make una share this video. 105 na dey watch. Make una share am. Na God come punish Edomofi. Edomofi go do gbiju e. Ijo no go, seke no go, ashawo no go. Via this oya una Italy. We no go jogede. We no ya Arabi yoko were we go bazuwa. We no we agbele ogedere mu. U aladudu ago via BD, BD. B, I no know go school. But so far you do the, owa wini wi gbi agiani. Iyo do the wini gbi agiani, owa we. E Frankie, Isoke numako na no bi omo di onu e. Uya mo we. Uya mo we gu kede gbe Edomofi. Ogun oga gbo ogbo vie. Ogbiyan woto woto. Ogbiyan Edomofi. 419 Edomofi. Go see the way people dey use you take dey live for Benin, Nigeria. Iya na we, iya na we can pay you own. You have been banned in Nigeria. Iya na we can be Don Richie. You see the way they gather youth for Nigeria. Iya na pe ma ko we. I say for social media na I even share am. I dey even dey find am also. Iya na pe ma we we. Edomofi, our baba na baba last na mo bogbo e. Don Richie na jare youth. Iya na ya mo bogbo e. E kwe mu we ulawa. Ulawa. Ana we youth na pe ma ku we na we ma ni Edomofi. We no gi obo na ya je wa e wu na dre obo gi ma. Una dre ya. Umie bo ni ma phone gbe. You don see our king finish. We no go back. Omo mu we. O ma gbe ko we. Una ya dre pi, e pi na dre obo gi ma. Una dre yi po we. We no gi oba. We no gi oba Edomofi. E ba Edomofi. Ye ba bogu me. E no gi aga ri go mi a ri egugwe. Ya wa agbo left to right. We me he ya me followers. We me he ya me viewers. Ya gele gbuwa wi soke. Isoke no ashawo. E pa Edomofi. Iwe pa Edo, e pa for bizwa. Return the bride price owo bisoke. Una remember the man wey dey say boy soke? Una remember me, the man wey dey say boy soke? Whether na wey be dey say be musician. Babiswa, return you go since you wey soke, soke, owo be soke. Agelegele wo gele be soke. Owo be soke. Owo be soke. Un dani hun. Un da. Edomofi, ya is a gbue. Otu ono wi ya we politician, e politics abi de na tie. O ya gbe won wa, o sanya do ya gbe wa wi go bazuwa. Aduko ado we politician, I want to ado we politics. E politics no haya, the day wey your brother dey do campaign, oh, see how you we. Edomofi, ogun oga gbogbo ogbe, ogbogbo you are o. Awo we no kulo bo you we. Awo we no kulo gbe ibo baba mo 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 awu do we what you o, o ti o ku we, we we ni. O ti o han we, we we ni. Eri we be je, you people are because. You people are because in this family. Wa ku ya ya wa te, but no be ya ku ma ku. They just play band, take pursue na for village. Where Edomofi no dey go, go bazuwa if you go be Nigeria. Where you no dey go in mama land, where you no dey go in papa land. Where Edomofi no shower, igbiage no go go. You wey don sleep with your brother wife with him mama. Who be aladodo atalo the social media. La where Edomofi. La where no kwe amu we. You dey swear for Oba palace that they sleep with your wife for inside house. Are you not useless? Are you not useless? Oga ha gbo awa ma bege bo. Obo ila wawa. Ko wa komo. Obo ila wawa. Edomofi ya agbe social media na. Oh, ko na ya tu you are man no reba ni. Oh, ko you say forgiveness is a sin. That is what you wrote on your platform. Oh, forgiveness in you. Oh, they make you forgive well. Oh, ko make you forgive well. Eke no well lano. Ihe ami yobo. Ihe aha ya bego we ya ekun ya laja. Shush. Ijo era no betrayer. Era ne betrayer. Eri ha, eri ihe ha ga zo we ku. Ihe ha ga kuli ya ye gbe ni meje. When we je, oh, we, oh, we, even you, eh? If you come village, they will pursue you. Akpe ma kwe Edomofi. I don't know all the story finish. They say they pursue am for Iguobazuwa. As he see his brother kill one boy wey they call Sanya there. Then he go thief plantain for back of backyard for one woman house. He go kill the plantain that they hungry. They dey hungry, Edomofin na ya do Ogedemu. Edomofin na ya do Ogedemu. Ono ya do Ogedemu. Ekwe mu we, Isoke, ogun do gbu e. As you say you wan select Enogie, I go select your husband. As you say you wan select Enogie, me go select your husband. I go select your husband. And about our first we come for the same village. I go select your husband. Well, your information don dey come. Dem go get the house wey your mama dey live for Benin there. Aha, mue. Edomofin, we go no ro egbe zoe. We go no we neni we zoe. Edomofin, every day and night, if I wan drink tea, na your name I take dey drink tea. If I wan sleep, na Isoke I take dey sleep. Isoke na shawo gbiagia no ego. Isoke na shawo. Iya na wa baby yeke school, abi yeke school. Na we Edomofin. Abi yeke school na we wo ke Edomofin. Isoke. Oyi me se we bono so. Ono me so na di gbiagia no ego. Ashawo do gbe Isoke. Ijo di gbiagia no ego. Na ku emu. Ijo ro wo do na be ya ge with a music. Ono ya ge nya. O e Bobby Zwa with a musician. Ono ya ge nya. Fun enu e. Like mother, like daughter. According to Esther Tosho, your husband, he said like mother, like daughter, like daughter. Even the jeba with your mess na. When the jeba with your mess. Obi ya ge wo. Iye Esther. Ijo ni wa be wo wa. Me e denu we. Esther me e denu we. Ijo no we we no your mess. O ya ge wo wodo. Ono ya ge wo wodo. Oye ge we no your mess. Now your husband talk am. He say your mama na ashawo, you na ashawo. Like mother, like daughter. Ubege, no be me talk am. If you bring ojuju, ojuju go kill you. If you bring ojuju, ojuju go kill you, Esther. Esther, wa mabare, eboni gbijue, ogbe tire family we with that, ebe no the for where you know tani. Edomofin, ure urie. Ya wa agbelega. Ya wa agbelega. Edomofin, uwere werie. Isoke. Isoke na shawo. Isoke na shawo. We no one mamu we. Eru ma gboko we. You say you want select Enogie. Oh, are you wa Enogie ye gbe wa gba hin. Iye gbe wa gba hin. We dey no other for no zua no gi ba. All I respect I will han we. Other for ana mi mi. Other for na mu we ma ka we. Omo ala don ye select Enogie. Adezo ma poma ne, poma, poma, you want chest. Wetin you want chest? You want chest. You want chest. You want select Enogie. Oti e no wa, oni ve zua. Oni ve zua mi ya repe. Ekwe mu we repe ya wa repe we, when we wa bolo se ya na wa we repe we. Ubi ala da bi ata la, onu we do ago ve social media tina. Oti Enogie. No go ana gbo yi ju a o. O go ana gbo ye family we a o. Nusu ugu bedero edebo edenebo rowa. Edomofin. Edomofin. Who you think say your people put Enogie for prison? Lie lie. You know if you put Enogie for prison because in madam, Tina madam don go prison. They don dey aje gagbava. Yes. They don dey go prison two times. You know, guy, you even though you carry Sokoto, you carry Kano, you carry Abuja, even though you carry everybody, e no go work. Enogie no fit go jail. Lie lie, because the time wey Enogie take come abroad here, yeah, Tina take come abroad. Enogie never enter abroad. So for that reason, Edomofin, we make select Enogie. If it is threat, you keep that threat to yourself. You know, say as your woman useless. Umebe we no that wo we ni sokon wo wa eh. Umebe we no wa wa na ya ba wo wa 200 euro re. Una no see the live video wey I do yesterday. The owner of the house say na he do birthday, they no money loss. It's okay, if they say we want for put Enogie down, it's okay. For you to bring Enogie down, you go come down. Yes, you go come down, but gbowa, we don gbowa ne. All don jam agbowa gbowa ne. Igbobo ha gbowa wa. Igbobo ha gbowa wa. It's okay. Ogun to gbiju e. Ijo na shawo. Oh, eke babizo ira etu ya. Eke Bobby Zua ere oye tuwai. Ni yi soke na wa ge yen. Iyi soke. Eke Bobby Zua wa do ta mi ma do twin de twin. Wa do ta. Isoke, do ta mi ma. Do ta mi ma. Wuda. De eke Bobby Zua e twin. Ijwe meti ya ge yen. Ijwe meti ya ge ya shawa gba shawa mi. Ashawo. Like mother, like daughter. Ere soke be ga ya. Be, una no remember where the Murphy go Nigeria? Fravita go dey sleep with her for house o. Fravita go dey sleep with her for house. Yes. Where the Murphy take go Nigeria, go swear, I'll put the video. That moment, the Murphy, Fravita dey house. Ono wa are na toge. Ono are na toge. Ono are na chara. Ono are na tora. Ogwani ya mo bogbo da kan ewani. Ogwani ya wa mo bogbo da kan ewani. Ogwani ne Fravita wa kan yo. No wa kan yo. E Fravita na kan yo. Ono atamani ya twe yo. Ono we poko you we. Ono we poko you we. E na so poko yo. E Fravita na poko yo. E Frankie na poko yo. Iye wa tie bo na da fun be Nigeria wo doni. Mona share this video. Mona share am. Yes, na truth. Na truth. No level na 321 viewers. Never see. Come on, dey go. Mona continue. Mona share this video. Make una share am. It's okay. Who were there? I think who were gbale saga. Saga yeah we come. Your husband say saga kill saga. Now the saga wan kill saga so. E da wa fi. We are better we are ya fi one eye. We are better when we are ya le no na eh. E da wa fi. Ya gbegbe. Your story never come finish. We are still investigating. We are still finding your identity. Yes, we dey find am, we never see. We go see am. Edomafi, who were don read the who? Obo me ha wa atun wu we. Obo me ha wa atun wu we. Please, you people should share this video, guys. Obo me ha wa atun wu wa wa atun wu we. Edomafi, oh ma mu we. Una ya arrest je no give. Una ya sie. E no ge ko wa we pa. Iya ba we we station. Uwe ni ya conference wa ama ite gbegi mi o isoke. Wa bi saka na wa le. Una think say dem no go see the, dem no go see the secret. Ah mi o. Edomafi ya ize gbuwe we gbera gbuwe we bije. Edomafi ya ize gbuwe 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 gbuwe. I think go to do election. Oh, na that time your brother wey wan do election, the person wey kill, na that time go take come out. After wa do election, wa do election. Ebede no wo kan wa uno zua ni. Ebede ni hi. Ebede aya yo wa. Ebede ni nano ni sa. Ebede ni hi. Uma bede bi ye no ra we bede wo ha. Oh God. You no see the way no get the mama no ra birthday. You no see as take mock masha way. Our musician Akobebu, ah no na. Akobebu carry am. Amo well, na you even dey call. Dey call Genevieve. Dey call this one. Make dem post your wife picture. Which wife? Umugo your own eh. E babizo biomo. E babizo biomo ah. Umo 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 sake is ah, you are a bastard. Eh, Flavito, you no go carry your pikin. You no go carry the pikin wey you born with that small carrot wey you still get. Uwe ye small carrot we are biomo. This song this sake we biomo no uwe ya mu. You need to go carry your pikin o. Because when the must go Nigeria, France dey go dey sleep with am. Oh, wa tie ba wa ba ba no wa we poto poto. Oh, you wa we poto poto. E Frank na are na tuai. Oh, na are na tuai. Oh, na are na ye ko wa tuai. Oh, na wo da fo ya mo bo gbe. Ya mo bo bo. Oh, wu ni ya wa mo bo gbe. Oh, wu no wu. Oh, we carrot o me. Oh, we Frank adu mo e. No wa ala lo Frank na so ala lu we. E Frank na so ala lu we. E Frank na so I no fit use English talk that one. E Frank na so ala lu we. Oh, no so ala lu we. Oh, isha. Isa kana hiaun. E Frank la lo. E Frank la lo. E Frank la lo. Ni ya wa mo bo da gba da fun o doni. Ni ya wa mo bo gbe. Wa la lo la lo toto. La lo ijeme. E Frank iza la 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 la. Unu na yen Frank. Pikin come go dey put ear for door. Make dey hear the ringing too. E come go dey put one ear for door. Make dey hear the ringing too. Ona ya mu ayo. It's okay. I think when the saga, when I shower, via nene mi, then they say your mama for work. Iyo ni gbi aja no owo. Ọmọ gbe na yes woman traffic wege ni. Ona we gbe no ge. O ma na gbe ni wini traffic. Iwine traffic na we agbe na. E mada je oje gan ojo la dana. E boya na amuje no ge swa. Ah, Eddie Murphy, ogun do gbera. Ogun do gbiju e. Era ale yin wuwa. Izu ale yin wuwa. Omo nu ge ya ngulo yua o. We ni tere kan ga jo na Eddie Murphy. Except we no do kan gwa lo we. Abielele, we na la do na we na bo we na ya bo we na ya se Eddie Murphy e. We ni wun ijeme. Abielele ni ka se wi aye. Abielele ni ka se wi aye ne. Ni ka fese awon no fesi me. Ni ka fese awon no fesi me Eddie Murphy. Eddie Murphy, ye ja ha lo ho yu ohun. E ye ba ji la la go me, wa ya ti e bo. Wa ya ti e bo. E de de e ja la la te be bi da bo he ya ko iwa ya. E no ga ga dire mi a dire. As this the period. Ni go ya ro won bo. Eddie Murphy try do e wa bi soken. I will select you on soken. Eddie Murphy wa bi soken. Ya select you ever. Eddie Murphy, ya select you ever. Wa no jogede. Wi go bazuwa. Wa no jogede wi go bazuwa. Una laja. La go go ya mora me. Well, if you need my papa address, I go give you make you go arrest am. Since you fit arrest no dia o, why you no fit arrest my own? You know say omeme so meme. Iye ita ma ogwe, iye no gie. I go tell you say I no be a no gie. Go use police arrest my mama, and I go give you the address. I swear, and I go tell you the time. Make my papa and my mama take the day house. Go arrest them. Go. Go, you go know say where you enter na wrong area you enter. Before other police dey come out, dem go tear their cloth. Dem go tear am. Go, no be area. Area where elderly people wey dem dey by their side dey do simple defense. You wan go, ah, yeah, na. No be Enogie fit do am for. Akaba man, thank you. Oh, God go bless you. It's Akaba. Oh, na God go bless. I no fit pronounce this girl name. Na God go bless you. Akaba de Musoke. Akaba, when the Musoke, oh, It's okay, why you not born twins? It's okay, why you not born twins? I dey ask you. Why you not born twins? Because not the Bobbies were born you. If you go, ma go look the name again. Akabama. If you go pay dowry for Akabama, if you go give Akaba bride price, you go born twins. Odomofi, the person wey you go give bride price the wrong number is the wrong person. Go and give Akaba. Go and give Akaba that message, that money. So that make you born twins. And not give favor nor be favor. Why you wear your whole zua wogoyo? Ameni wọn wẹ ba palace wa lọ wẹ bẹ ni Odomofi. Odomofi, man, I wait. May I put music? I say music. Wait, wait, wait. Who music help? Who music help? Who music help? May I show una? Wa beg una ya ate Bonepa Palace here. Sweetie come even dey here, sweetie. As e take bed down like this. Hello guys, you welcome back. Thanks for watching the video. I hope you did enjoy the video. If you did, please subscribe to my YouTube channel. And while you are at that, don't forget to click on the notification bell so that next time when my video drops, you will be notified. And one more thing I'd like to say is that if there's anything that you guys would like me to change, like an addition or an increase to anything I'm doing with my video production, or in like a reduction or decrease or take away from my video production, don't hesitate to leave your comment or your suggestion, your opinions on the comment section. And believe me, I read every comment and I'll know what changes to be made. Thank you all so much for watching once again. Bye.